Үтеке бұл үн эфирге сақа сірі информационны бері студияға дуар тұрды. Сочига Россия инвестиционный форум Гарильдар Ханасия Николаев Юленырих Турур Мостану Туту Бапурон Кетекте. Горный Лугар 210 такса гектарда сирулық тоқтырға хайстволдан сайынарылырғар берелінне. Джокускайга болып көңіл тұсту Андой Дютау Кубагар билеттері қамағаты қатылы алылар. Сочига Россия инвестиционный форум Республика Бахалыга Айсе Николаев Салаячила Белек Кекке Сөбілігіні Түхерістем, Джилвей Күрсүйлерге Кытынна, Чулан Сақасирын Бірбітылстывата Уонна Сбербан Иккардыгар Түхерсілевит Сөбілігіге Үріттер бұ документе олығыран жету тұтуны біләйінігер бірге үлелігектері Уонна Республикаға ипотека бірігінің күтчата сатықтыры. Сөбілігі Айсе Николаев у нас Бирбан бірбілігіне тәмбересседәтілі Герман Греф или баттатылыр, дөкіменге сақа сирен экономиката сайдыргар өп қарчы кредит қайыз қатыгар біргілілігер туынан сұрылыр. Манесерге форумға Айсе Николаев үст тоннаттан үйе ойықта транспорт өлінірі туыру мостанан айындыра төлі бірдәқ бұлын сөбденетті. Білген сақа сирен өлінені туыру бірді моста со, қарай бір Асетроватағы моста Иркутскі облағығар бар. Мостаны тұту үлеті 7 миллиард сол көбайынан сыналанар. Бұ әбек үз федеральный маршруту темір солы өрі сонна салған транспортын етенна масына үз регионнағы солын қол бұға. Ол түмігер регионға тағығы тейі кәме сылға 6 миллион тоннаға дейді ұлатыға. Маны тәңі форумға республика бірбітілсатын бересседәтілі Владимир Солодов ғастын ұбаға сұматыға оңырыру әлбетігі сақа сергер толыру күйіқ барын туынан кепсеті. Бірбітілства ұматыға оңырын тағарыны сайынларыға туыламы тәрәйінлер тұрымдарын бегергетен тұрар, бұйыл Ленскар үйінігір масыналары апарапқалыр станция бюджет тағына өнібілігін нематынан тұтылуақтақ Бұл Чорапчы ұлығыға республика бірбітілсатын отчетугар тұқайыстығы министр Александр Атласов салаячыла бөлік үз аңа қайдын үз күн ұстат өлілеті. Бігі Чорапчы та ұстат бөлік біт салғыр. Бұ күрдік Чорапчы селенетін ұлықтауға Владимир Андреев культура кенегер завқуғынан өлелерін бұғығар күн сұпту ұғаттан бажыстар. Икі өр сылғыны үрбетіпе ұнақ сөйгіні соғытыған көрір. Томару антымны лаққығыны торуырғар үтімен ұттық масканадыр. Оның көк төлін келдері үлетін салғағыны бір бұтылсты отчетуғар Чорапчылықты Келе барайхан кырға құрдык түйіндері күністері оттан олары бұд. Оттық маскі үрдәқ өріқан, түгас мас суық, әндегінен түйет аңарды түгіншіға атылаған олары бұд. Оның тұрғырсар бұл пұрос бұд, правительісті ба, хамы туған бұл пұрос ол ғас бұл кейдеті болар. Олық тоқтыру бір долғытар бапыруғынан жүріпсі селенетігер ұны қайар бұғыт тұрға болар. Аспыт қалаңға бұ бұғыққа ұлған құттал ұқсаллағы бұғы мәгебілерілен олық тоқтыр үз күнне ақтүйін тұра тәвінен тұран ұны тоқтатар көйлелі әспіттері. Бұдан ба тоғы барыр түгенігер жүріпчігері бол баққа татты ұлығығар әме ұлған құтталу ескетер. Маны тәне үйт сынатын үрдеті қанна бағарар сұты бапырос. Үсі бі сүрін бапырос, бұ именні үйт тұтырачылар, бұ Меркурий программа, тафейрәне программа кейбітігер. Үйдеммет бұпырос үйде әрбәр. Әлбаға Витолихин ветеринер департаментін салай әтчетін бәйімін бітті жекелен. Бұны әлектерінен сұрытынардым. Отчөпкі жон әтейтін ұттын әйтті. Оны ұттын бүгін, ол түмігінен ұлықан мұнняға тәрейді. Үз күнне әуелі өтімігінен ұлық тоқтыр бұрбытылстой чотугар бет көқтөқті күтінілар, онына республика салататы үтірілетін сөпте оғынан сыналатылар. Саңы правительствен күтті жон білісті, сенерді, кенер тұлларын үстерін үйеретін, күджағыстар бәлер ханалы үрді ағасы әйтен көпсетігі күтті бұттырды, үкі түттен астынны бұд. Айтылины Семенова, Нюргуяна Осипова, Сахатил Веденте, Чорапчы. Бүгін Афганистантан Себеске Сириле тақсывыттыра отыт сылын туылла ол, етінен кейін қорыққа қабарып ұлыстыдығар чөшеуіна тағығар памытник арылынны. Себеске сөйіс Афганистан серетіге түгіншіда ұсы 79 сылтан ағығын 9 сылға дері күтті бұта. Оның саха сереттен ағы 174 кейі серелес біте. Кенелертін 10 кейі өл бүті сүлбет өт кейі араз бағырын ұл бұта 14 кейі сере
Сахавыт сериал сомоглуғы сылым бастықы без бір егін етіндер ділдер. Елдархан Айсен Николаев туға әні тетігір опсыстуаға бәй-бәйға итеға е, қаз бидді ке түрәбіт нейлеген ұлуғын, куратын республикатын дойдутын сайдытығар кылатын келлерейте. Опсыстуа олығар күттіта бұ маннық көрібін сомоглуғы сылын сүрін соргунден турар. Оның без бір еғі қайысқаларынан болдылар сақавыт сере беге барығы жебет, түрәбіт куратуруына нәйлектер, ағаз бұлас, граждандар күйістері күдектір онына сомоглуғы опсыстуа жиылы. Бастықы без бір еғі Россия Мин Устуриям паркаға сүректі әтілер. Сағавыт серен жонын өйір онына тұқа айыстыватын сайынлары рейнеттен республикаға кәккет әрәйін ұтылылар, ол ортон бидестері сақа гектара дені аттамыд. Сері чуолан 2 тұғынчаға дері ақсана нәйлі қолықты оқтырғар берілілер. Гүріні ұлғыр 209-тан тақсы гектарда сер бұ жағыл итінен қолықты оқтырғар берілінне бігі гүріні дауыстыр біліқ петсалғыр. Горной Лугар Бейден Кахайстбатен Сайнар Силтан Ухукилинги Гектар Тахнан Эбисири Сету Никелох Тагла. Антон Ангардас Маганин Хелигер Сюрбет Ос Гасир Оттур Ходухага Уанна Тюрдан Суатай Ухай Басири Тюнгетилинне. Весь личный пособный Кахайст, некий крестьянский фирмский Кахайст, Оттур Ходухага, он на Портовской энергетике Хирилан Лорлер, он на Тухкаде Хави, он и специалист Ригедиан Бара, Клавра Осколули Хетригер, ветеринария, Гендеви Крутерга, участок берелерими без ЛГБСКО. Он бейгеха пока икеки ланылыр, а так пока заявление нахтар билейне сөз балылыр. Кортовский херен, хергердемен якуске кектар туғанным. Бирга хереламын, пока кортовтарамын мәлемнің етабын. Бұл кәнеғасы күнен жылларға әттен күрелен, қайхалан кортовского дұп кейден бұланнақпын. А так хере тоқ улақ, тоқтақ, деме күрдіқ. Тулаттойур, алин кахангнага берине хогадин аналахпын. Анатолий Петров рукко турходугата уакка угалларан үнүдө мелтен саңа сири көрдүнөргө күһеллебит. 5 сыллагыта саха гектарынан албыт 17 гасере бу кыхалгаттан төлөрүергер төхүкүс болбут. Местный администрациянын земелнени көнүн ыйталаһамын саха гектарден билбитим. Документ хомсуу турган Лухан кийин төбөтөн нарах. Главный берем макарда кетеги кетеги жокнады. Мен уксабакка суйталабакан. Бу курдук отчотоога бээсере саха жонугар хааларыгар тугуламыт жахал тыысирин үлелир хамсыр олохтоохторо же уоттуттан кахайстыба теринен көжүүстээхтик сөптөөх кемигер ылыллыбытын туугулур. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной Маганы. Амма сомырсунугар ычет сөбілен олық сөйірі, әдергі ұлық олық сұтарын неттен нейлек жалтыта жет ұтудығар қағызда сылын субсидия көрір. Оның әдергі ұлық кварталы тәрелілен ұғайбылар түнгетілен қағызда ұл араз бір граммынан жет ұттыр. Білген қайуе 6 ұл жетегер кейді. Оның асылға жет ұлы нейлек сафинансирине көрімметті, сүстенінші көрімметті на киринер тун бу квартал бу барда хавса ажелерин аттан менде яктакты ажелер бесылга түшүү көрөбүт. Оғын ойдаға туғайы күрәд дәғеттен сағаланықты. Ол күддің қата сос қолатығар саңа сұлтан лабораторияны арен үйрен әтшілер ұтымнақтық жарықтан әрелілер. Қатасқа бейгі корреспондент Екатерина Мосова тақсы сұрытты. Қата соғылыра сасқы үйге білімдінен номну ұраппыттар. Кем сиемі растыр, бұр көбітер үйнәйі расқытын тарттарар. Өрінәчілер бұ сас 9 ағар түгінші үк оғыру тағын, оны тенге сиедірей сібәккіне келгі тяқты ақтар. Жамын ұрауыт қаракай, онына бұ семечка бұтын ұға бұт. Олыр дүтінен ағаяқ сер күта бұт, өдітігер. Оны көппіт сер бітін үнчеді бі Онтон сүбікемге кеккелеге тұрар қосқы олаттыр техниканығытта бөжуыстаған қарақтыра чоғылыер. Үшудал иярын кердерін кенда сүйіс түйірбәкке болғойын роботтары сүйілден дүйгін аталдар. Оскола партызыттан идеяға ұғыю, түйе қайсыватығар сығыры, сатабылдың ері. Хатастағы лаборатория итіндік жоғын сұрыптағы. Олығын ети тәкейі дегесіне төрт өрікке терағырар. Агротехнология төрт жарығы бизнесі күтті жөрілігін, оны тәне айти технология. Бұ лаборатория жеті ұрқыта мастерской әтем. Оны ұшыталар төрәппіттер бәйлерін күстерінен істері тастары өрменнен, жәбілі манна ұруық кәнне 305-1 оға жарықтанар.
Ваня Игнатьев тугу тобул бутун доотторугар быарар. Быды сырыйга волчан толкуя олоққа быачы сыганнақ болан берді. Кені нелегер массына техника тоқтур сылас тудудын проекта бұд. Де басталақ массыналарға ананан оңын бұд. Онна бұл вебасталақ массыналар кәлемдер 2-3 жыл бұл өлкаманна ражетка хубына бұд. Ол вебаста хайыр. Масына моторын сылас тұтыр. Ол ген бензин расходы көтшір. Орыскоту, ночоту, ағын соттан барығы үліндері күйі күйі таба аттары. Бей жылтын тәрінерге ите ұлақан ұроллақ. Жоғыл төрдің төбетін лабораторияға әмейі ұрыталылар. Успех каждого ребенка ден национальный бройка и кислотка был лаборатория трилляхнер ден билиген онна кыттарывыт документ оңырхаджывыт. Онан бұл әтенге болағына бұл жүкіскай корат, онна жүгас улыстар бейхі кәрінлер бұл лабораторияға үйернелер, онна бұл Тыхайстығытын академиятын студенттары практика барықтыра. Онан мантан салғы лаборатория жетін өсе тұпсаран толырық ачылдығыны келдеректірем, аттығыр улыхан теплице тұтуақтырам. Онтын келер неделеға World Skills эспругатағы түйімеға ұғытылдан студент аймақ түмсеуға. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Катас Чагускай. Владимир Путин юг спорт сочита спорт кинига тияғы джан көңіз, көңіл тұстуға андойды кубағын туынан спортсменнер күтті кепсетті. Оны дөйді бағылыға көңіл тұстуға андойды чемпионерін онына Россия сүймердемі қамандатын тренердерін нағарадалыр туынан бопуруғы көрергі сөбілесті. Кені білет әбінен андойды тағымығар күттар олу сәппетінесті ақынна ұлақан күйі әрейер, мүлігінінен жон спортсменнері кәтен көрер, кенелер қиыларғыр әрінер. Жокускайга ытыллар көңіл тұсту андойды тағы кубагар кири билеттері қамағатық атылығалар. Балтарача сегер номно 2 тұғынчаттан тақсы билет бүтті. Билеттер көңіл тұсту андойды тағы кубагын сайтығыр онна tsrus.com порталға атылығалар. Итенне триумф успорка білемнен икинен, Саға театрын, оперонна балет театрын, филармония қасатығар, Кулаковская атынан нұротта доғырдуғыларын жетігер атылығалар. Көңіл тұсту андай тұтау Кубаға жүкускайғы қолын тұтар 16-18 күндергер ұтылдыға. Билет ұжы қоқ, өліген кәрге мін күтті оны сұрят қылым, әлі билет. Сектор А-ден, наға үшігай сектор бол бата қарайары қайық бұты. Баран беге олар бұтын, көрек бұтын бағара бұт, оны бараларға күйі бағара бұт. Беге бүгінгі соның мұтетендік республикөт соның беге кампания бұт сайтығыр ағын көрің істің. Әтенге болың көрсе қадерім.